Muncina tami vaikun en le ngai zosia unau sanggamte, tunin Nipi Kal Siangtho ah i lut ta uh a, tuni hi leh Palm Sunday a kici a, ei hamin lutu pawi a kici a, tua le Lamka langah tumna pawi zong a kici a, lutu hi tumna zong a ci uh a, tuni a dingin hi lutu pawi ang ci mai vang. Topa Jesu hi Jerusalem khuapi ah thupi tahin a lut a, Israel tate ci pen Jerusalem a teng Israel tate lutuna tawi-in Topa Jesu a na vaidot uh hi. Tua le lengin hi a sam uh hi. David tapa, hingpeipa, minthanna tang ta hen. English in Palm Sunday i ci uh a, Nipi Kal Siangtho kipat ni hi ta a, tua le Nipi Kal Siangtho kipat ni in zong Topa Jesu gentheina kipatna zong ahi ta hi. Tuni a simmun ka la hi leh Matthew bung 21 a tang 11 a panin 11 tan i sim ding uh a, Topa Jesu thupi ta a Jerusalem khuapi a a lutna tangthu ahi. Tua le Jerusalem khua a a tun kuanun Bethphage khua Olive mual a tun ciangun nuazui nih a sawl a, a kung uah, i gal ua khua ah va bei un len, sabiltung a no khat tawh kikhikhawm na mu ding ua, tua le sut un len ka kungah hing kai ta un. Topa Jesu in Jerusalem khuapi a lut cianga a zah ding sabiltung khat a demand ahi, a sui ahi, nuazui nih in a suisak ahi. A khiatna khat om ahi. Sabiltung hi lengte tuanna sa ahi. Lengte in hi a gal uh a zaw ciangun khuapi sungah sabiltung tungah a tuang ua, khuapi ah a lut ua, mipite in gawlziat gawlvai ahi, tua lengpa galzopa hi a welcome uh hi, a vaidot uh hi. Tua zia Topa Jesu in tami nih in sabiltung khat va sui ta un, a no tawh kikhikhawm khat i malanga gala khua khat ah na mu ding uh hi cin nuazui nih a sawl ta ahi. A tang nih ah, thu hing dong a om leh Topan a deih hi, tua le a hing kikoikia nading hi ci un a ci hi. Gualnei Isaiah thugen a tangtun nading ahi. En in Zion tanu, na lengpa kingemkhiatna tawh sabiltung no tungah tuangin a hing pei hi, ci-in hilh un. Tun Topa Jesu hi sabiltunga a tuan nuamna a zia khat om ahi. Gualnei Isaiah in zong a na gensa hi. Zion tanute aw, ngai un. Na lengpa uh sabiltung no khatah kingemkhiat tak no-in a hing tuang ding ahi. Tua cin na welcome un, na vaidot un, ci hi Isaiah in a na gelsa. Tua mi tangtun nadinga Jesu in sabiltung khat va sui ta un a ci hi. Nuazui tegel a pei ua, Jesu in a gen mah bangin a bawl ua, sabiltung le a no a hing kai ua, a tungah puante a pha ua, a tungah a tuang ta hi. Mipite a tamzawn a puansilte uh lamlianah a pha ua, khenkhatte in sawlbaw a sat ua, lampi ah a na pha uh hi. A mai-a pei mipite le a zuiten, David tapa Hosana, Topa mina hing peipa a hampha ahi, tungnung penah Hosana, ci-in a kiko uh hi. Tua le Jerusalem khua a lutin, tampa koi ahi, ci-in hi a khuazang un hi a kiling ta uh hi. Tua le mipiten, tampa gualnei Jesu, Galilee gama Nazareth khua a ompa ahi, a ci uh hi. U le naute, tami Pasian thuhoi thupha ahi uh hi. Tuni Palm Sunday, Lutu Pawi ni a Gospel simmun Tami kang teel ahi a zia pen Topa Jesu hi a hin sungah khatvei lian leng hina mipi in a gen a sang ahi. Tua le leng bangin zong Jerusalem khuapi ah a hing lut ahi. Leng bangin sabiltung no khat ah a to ahi. A ziat a vei a mipi ten lutuna tumna a tawi uh a, Hosanna, David tapa, Topa mina hing peipa in hamphatna tang ta hen. Hosanna, cin a sam va luai uh hi. Hih cin Topa Jesu hi Jerusalem khuapi ah lengin a hing lut ahi. I theisa mah bangin hi nualamin hi Pontius Pilat in hi Topa Jesu thu a sit ahi. Jew-te leng na maw? Tin thu a sit ahi. Tuni simmun pen a om sia, simmun 27, 28 ah i mu ding uh a, Matthew Gospel ah. Nangma kam a hong pawt ahi ci hi, ci pen hi. Leng ka hi, nangma gen ahi. Hih cin hi Topa Jesu in leng ahina, Jew mite leng ahina a phuang ahi. Tuni simmun ah Topa Jesu sabiltungah thupi tahin a hing to ahi. Nuazuiten sabiltung tungah puan a phapih uh a, Topa Jesu a tosah uh hi. Tua le ziat le vei-a mipiten a malanga omten a puanzalte uh lampi ah a pha uh hi. Lengpa zahtakna piana. Topa Jesu hun lai le hun masangin zong hih cin mipiten lengpa galzosa khuapi sung hong tun ciangin mipi in zahtakna piana dingin hi a puanzalte uh gawl lamah a pha uh hi. Tua le tuni gospel ah phasa khat in sawlbaw a sat uh a, singba a sat uh a, lengpa Jesu pei nading lampi ah a pha uh hi. Puan le singna suangna a kipha ahi. Sawlbaw a kipha ahi. Ci pen hi Jerusalem miten Topa Jesu hi leng ahi cin a sam uh hi. David tapa Topa mina hing peipa in thupha ngah ta hen. Hosanna, David tapa. I theisa makin David hi leng ahi. Israelte lah a leng thupi pen le leng na ki-it pen hi David ahi. David tapa ci langkal se uh Jesu zong leng ahi. Hih cin tua minin mipi in ama leng ahi ca a sap ding uh Jesu in a phal ahi. A ban a sim lei zong i mu ding uh a, Farisaite laigelten amau uh hi. Jesu, na nuazuite sam in, phaw in, kei ei pahtawi sih uh leh talanga na malanga suangte zong ang peng lelta ding ahi. Hih cin tua minin Topa Jesu hi ama le ama lengpa in a kiko a, thupi ta in Jerusalem khualai a nawhta ahi. Tua le mipi in zong kipa thanuam ta in ama a na welcome uh a, a na vaidot uh hi. U le naute, thei dinga kilawmin tuni Palm Sunday lutu pawi ni-in Nipi Kal Siangtho zong i panta uh hi. Ngaina in tuni Palm Sunday lutu pawi ni-in hi Misiangtho Matthew Gospel 27, 28, Topa Jesu genthei lengvainate, singlamteh a kikhai liana le a kivui tantami tangthu hi a kisut ahi. Simmun nih phial a kisim ahi, a sawt, a sau mahmah ahi. Ci pen hi tuni Palm Sunday ni, lutu pawi ni-in hi Topa Jesu gentheina i lawm panta uh hi. Tua zia The Passion of Jesus Christ ci Topa Jesu genthei lengvaina tangthute hi a kisut ahi. Siampu khat le ziat le vei-a mi nih kidawngin hi Topa Jesu gentheina tangthu a kisut a, Mangkam in hi Passion Narration a kici hi. Jesu gentheina tangthu sutna a kici a, Tuni in hih Holy Week, Nipi Kal Siangtho i pan ta uh a, tuni in u le naute, Topa Jesu tawh zawhkhawm vai, Jerusalem khuapi ah ama welcome vai, vaidot masa vai. Tua le a nualzuite tawh anza luina a neina mun ah zong va zui vai. Tua le Jerusalem khuapi pana Calvary mual dawntan genthei ta a singlamteh a puahna, tua na zong Topa Jesu zui vai. Cih pen hi tu kal sungin Topa Jesu gentheina ngaihtuah vai-in ama tawh zawhkhawm vai. Ama tawh Calvary mual tungah sihna paimang dawhin ama tawh si ton vai. Hih cin thawhkia ni-in ama tawh thupi tahin i thokia ding uh hi. Tuni Palm Sunday, Lutupawi nia Gospel simmun ngaihtuahna tamteng tawh ngaphot vai. Nipi Kal Siangtho, siangtho tahin na mang ta un.